Halleluiah. Amen. Khatvei WS min tawh na khut taklam un len kik ung ei. I biak Topa minthanna tang hen la, hong et hong etsak khempeuh a thakin a Topan thupha hong pia ta hen. Amen. Tuni tak i kikup ding Lai Siangtho hong simsuk pah zongzang ning ei. Note in antak ne zo nai lo na hih manun nawitui kong tulh hi. Tu mahmah in zong nawitui tulh na kisam lai uh hi, ci. Tuni tak i bulphuh dingin antak lak sawm ni ei. Korin masa lian 3 a neu 2 hi in, tua i sim pen tuni a huh dingin a lian 3 ah a neu 3 bina ah, note kihaza, kitawng, kisel lai na hih manun leitung mite a bang lel na hi uh hi, ci. Tua ahih manin antak ne zo nai lo, nawitui bek tawh a kivak i cih kuate hiam cih leh, a kihaza thei mite, a kitawng thei mite, a kiselsel mite pen tua in antak ne zo nai lo, nawitui bek tulhte ci ei. Topa in eite antak ne dingin hong deih hi. Tua hi leh antak i cih pen bang hiam? Philip a lian 4 a neu 42 ah, cihmawhna le cihtheihnate ahi zongin ka kisin khin hi. Ka hau a ka zawng zongin, ka va ka kial zongin, koi mun koi munah a lungkem thei dia kisinsa ka hi hi, ci hi. Tu-in a bang a bang a tuak dingin Topa min tawh sinsa a kiomte pen tu-in tua pen antak nekna na ci. Rom a lian 8 a neu 35, haksatna, lungkhamna, bawlsiatna, gilkialna, zawnna, lauhuaina, sihna cihte khat peuhpeuh in Khazih tawh hong khen zo lo ding hi, ci. Hih bang haksatna namte in Khazih tawh kikhen zo lo a i omcipna in tua pen antak nekna na ci hi. Tua ahih man tuni in Topa tawh eite in nungta khawm a, Topa a dingin antak nekna tawh in Khazih a dingin nasemte suah theih nangin tuni in na khempeuh ah a kizosam ding Topa in hong deih hi. Tua bang nuntak hi, tua i nuntak ahih leh tuni in Topa in eite bang hong kham hiam cih leh, Rom a lian 8 a neu 17 bina ah, bang hang hiam cih leh Khazih in a thuak mah bangin i thuak nak leh amah tawh a minthang khawm ding i hi hi, ci. Rom lian 6 a neu 5. Tua ahih ciangin ama sihna i sih khawm leh amah tawh i tho khawm ding hi. Rom lian 6 a neu 8 ah, bang hang hiam cih leh Khazih tawh i sih khawm leh amah tawh i tho khawm ding hi, ci hi. Khazih tawh sihkhopna i cih pen antak nekna na hi a. Tua ahih manin Khazih a dingin cihmawh, gentheihna, haksatna, zawnna, gauna, vahna, kialna cihte kipan mun koi mun koi mun hi ta leh gentheih haksatnate thuakte tana pen antak nekna Topa in hong na ciaptehsak ahi a. Haksatna, lungkhamna, bawlsiatna, gilkialna, zawnna, lauhuaina cihte, sihna cihte khat peuhpeuh in Jesu tawh khen lo a i nuntak zawhna pen tua pen i antak nekna hi hi. Tua ahih man Topa dingin tua bang antak i nek ahih leh tuni in i lawh ding bang thu om hiam cih leh, tua in tua Khazih tawh thuakkhopna in amah tawh hong minthang khawmsak ding. Tua in Rom sungah i sim mah bangin amah tawh i sih khawm leh amah tawh nungta khawm ding ci-in tuni i Lai Siangtho simna sungah kimu thei hi. Tuni in eite in ka pianthak zawh kum bangzah bangzah pha ci phial ta lehang, eite in khat le khat kihaza a, kitawng kisel a i om lunglung ahih leh, tuni in eite pen antak ne zo nai lo, nawitui bek tawh kivak cihte hi a. Tuni antak a ne zo dingin antak nekna tawh in Khazih tawh minthang khawm le Khazih tawh a tho khawm dingin mimal khat sim a thakin Topa in thupha pia ta hen. Lungdam ei.